Oke, kembali lagi di channel Kreatif Editing AG, di mana hari ini saya akan buat tutorial bagaimana cara merubah suara, entah itu menjadi kecil, agak ke Cikmang dan berat ya. Jadinya kalian tahu film Cikmang Alvin kan? Nah, itu suaranya kan kayak yang gimana gitu. Nah, itu saya tahu caranya begini langkah-langkahnya ya. Pertama, kalian buka di Adobe Audition. Jadi ini adalah cara bagaimana cara merubah suara ke menjadi Cikmang seperti Alvin ya, atau yang lain juga kalian juga bisa sih. Pertama kalian buka dulu Adobe Audition, lalu kalian cari file suara kalian. Misalnya saya sudah buat suara, bentar saya rekam sendiri, suara saya sendiri. Lalu kita tarik ke sini. Nah, di sini kalian misalnya sudah record suara kalian, lalu atau menarik lagu. Lalu kalian klik 2 kali pada lagu ini. Setelah itu kalian dengarkan seperti biasa. Oke, kita besarkan karena terlalu kecil suaranya ya. Awalnya sih coba-coba. Dan jika sudah, karena ini suaranya agak kasar, ada suara gimana, kita bersihin saja ya pakai noise reduction. Kalian ke menu ini, lalu ke sini noise reduction, adaptive noise reduction, lalu tekan OK. Nah, di sini kalian segini aja udah cukup, pasti udah bersih kok. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi udah bersih ya. Dan untuk mengubah suaranya menjadi Cikmang seperti Alvin cukup mudah. Kalian tekan lagi di bagian bawah efek lainnya ya. Lalu kalian ke bagian time and pitch. Nah, di sini ada pick shifter. Lalu tekan klik aja. Lalu di bagian ini kalian tekan high. Di bagian ini centang saja. Lalu kalian tinggal ubah bagian atasnya. Misalnya saya ganti ke angka 4 ya. Awalnya sih coba-coba. Oke, masih kelihatan jelas suara awalnya. Lalu saya ke bagian ke-8. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi suaranya agak ke Cikmang dan seperti apa ya? Seperti reporter kan kebanyakan gitu di kasus-kasus. Lalu saya tinggiin lagi menjadi 12 paling full. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi suaranya itu lebih nyata ke Cikmangnya. Jadi lagu ini suara ini efeknya seperti video Mobile Legends saya rubah seperti ini. Dan jika saya kurangin ya menjadi min 4 ya, lebih berat ya. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi dia itu lebih berat, suaranya lagi besar ya. Dan kalau ke min 8, nah, jadi biasanya para yang suara yang disamarkan atau yang kalian melihat TV, biasanya ada yang suara yang disamarkan menggunakan ini ya jadinya. Kalau saya fullin menjadi min 12, jadi terlalu berat ya. Jadinya kalau ke tutorial awalnya sih sebenarnya ke 12 saja udah jadi Cikmang ya. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi dan jika kalian udah di save, misalnya udah selesai, kalian tekan apply. Nah, maka proses ini mungkin cukup bentar. Setelah itu kalian tekan save file, save as. Di sini kalian disuruh mencari tempat lokasinya ya. Saya akan menyimpan di sini aja menjadi unit kedua ya. Save. Lalu menjadi terserah formatnya apa aja, terserah kalian mau menyimpan apa. Saya mau nge-save-nya menjadi MP3 saja. Lalu oke. Yes. Nah, prosesnya cukup bentar. Lalu kalian jika ingin mendengarkannya tekan enter aja, nanti ke musik groove-nya akan mulai musiknya. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi suara sebelumnya seperti ini. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi kita bersihin juga dan kasih efek Cikmangnya menjadi seperti ini ya. Awalnya sih coba-coba. Nah, jadi itu dia cara merubah suara menjadi Cikmang atau Alvin yang di film-film Cikmang.
Nah, itu menggunakan Adobe Audition. Terserah kalian menggunakan versi berapa yang tingginya. Kalau saya menggunakan CC 2015, saya kurang tahu kalau di versi lainnya di mana fiturnya, tapi hampir sama tiap versi pastinya ya. Jadi video ini sudah selesai tutorialnya. Jika kalian kurang paham dan lainnya, kalian bisa komentar di channel ini. Ya, jika ada kesalahan dari video saya dan perkataan saya, mohon maaf. Dan jika kalian mempunyai sebuah pertanyaan atau permintaan sebuah tips, cara dan tutorial kalian silahkan saja komentar di channel ini. Yap, terima kasih telah menonton video saya dan jangan lupa subscribe ya.